Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram jadid, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔnɛ bi ci twany, bi ci moc like. Kä bi notification bell bi ci twany kɛ mi ca do̱r upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Bänä ŋän ka update kä tɔt kɛ mi nan in tuɔɔk kä Mayom County. Ɔw cɛ tekɛ ko̱r. Canɛ ŋa̱c ni da̱rɛ ti wä tekɛ ko̱r mi bi kä nɛ kɔn law ji̱ bɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p Abiɛk, duɔ̱ɔ̱p dhɔaar ya cɔl Pariɛŋ. Ya, ci na wi̱c yɛn la thin in thɔŋ. Ɛn täämɛ ko̱r yɛ ku ben la wä nɛ tɛkɛ bul te wi̱i̱nä kä mi a cɔl a Abiɛk nɔm te tɛn thɔŋ ni ciaŋ. Ala wä tekɛ thɔŋ ciaŋ ni yɛ kɛn. Ya, ci na cikɛ ben kɛ thaar rɛw kä kɛ pan. Kɔn täämɛ cäŋ dɔ̱diɛn kä kɔn. Bat ɛ wäärä kɛn täämɛ. Cikɛ ben ala wä tuɔkɛ ni ko̱rä kɛn, ca det ca kɛ la̱th rɛy ɣɔɔ, ca kɛ luɔny rɛy ɣɔɔ bulä. And then ci wä kulɛ ri̱ŋ rɛy ɣɔɔ, ca kulɛ jiök kä mɛ cia ri̱ŋ rɛy ɣɔɔ kä mɛ ŋu ci wä ɣee kɔn ni kɔak ŋa ni det. Ca kɛ pal wä rɛy, mi yek cop ca det la wä, ca ɣɔk lɛ wä duäc kɛn, ca kɛ lɛ thiec, ca kɛ jiök kä mi duac ɣɔk kɔ, mi ya ɣɔk lɛ duäc ŋu. Yɛ, ni cuɔ lar kɛn wanɛ cuɔ mac cuɔ yɔr na pan kɛ thaar wä cäŋ däär. A wa cikɛ nyieny. And then ci nɛy ti kɔn in ŋa̱c yɛ. Tin kɔn in ka̱w kɛ wä yɛ kɛn, cikɛ cu ben. Cikɛ rɔ̱diɛn mi mar ko̱r ca, cikɛ cu ben ca ɣɔk ca kɛ ŋa, ca kɛ ŋa wi̱c, ci la ya ŋa Pariɛŋ. A nɛ kɔn ca kɛ ŋa kui̱ yɛ bɛ pul. Ɛn jɛn so cikɛ ku nyieny, ɛŋɛn a cikɛ rɔ moc thabu, and then ca ko̱r ca lɛ nyɔk tuɔ̱ thiaŋ kɛ thabu kɛl. And then cikɛ ku nyieny wa ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ wa na cikɛ ben kɛ ben mi di̱i̱t. Yɛn nɛy ti kɔn in ka̱p kɛ wec tin ŋa̱cɛ tin go̱r kɛ ɣöö ba Nuäär, ba jakä ɣöö ba wi̱i̱ wi̱c. Ɛn jɛn nɛy ti kua wec lɛ käp ɛ kɛn. Kɛnɛ ko̱r, tekɛ ko̱r ni nan cä gua̱a̱th nan jay thaa bärɔw kä kɔn. Cä ruac kɛ ram kɛɛl ŋot kɛnɛ ko̱r. Kä diɛw kɛ ɣöö nɛy tëë lar kɛ pan bi ben a wa kɛ kɛnɛ cop wa tekɛ kui̱ mɛ. Wa kɛnɛ ŋä Pariɛŋ kä jäl kɛ kɛɛl kɛ ji̱ dam ɛ thiriɛ. Ɛ nɛy tɔ diɛw kɛnɛ ɣöö ba jay ni bi tiw ɛ kɛn. Kuay lɛ go̱rɛ ni ɣöö ji̱ bi tiɛw, bia ruac kɛ nɛy ti te wi̱c kä bi tiw. Wuɔyɛ gaat ti kɔn te kä UNMISS. Kɛ wee canɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ca ka̱m nɛy ɛ tɔ, kual go̱r ɣöö bikɛ ben ba bi ciɛŋ nɛy ɛ kɛn kɛ ɣöö dhɔriɛn mi a ka̱m kɛ. Ɛn jɛ ɛnɔ. Please, ruacɛ kɛ naath kä wuɔy kɛ gaat rɛy bi tiɛw kä UNMISS kɛ ɣöö wi̱i̱ anɛ mɛ guɛy ɛ bɛ la mëëdan ko̱r thun. Ɛnɔ. Ɛ jɛn i̱ tuɔɔnɔ, kɛnɛ ko̱r kä Mayom. Ko̱r tɛk kä Par, kä mi ya cɔl Abiɛm nɔm. Ɛn jɛ ɛnɔ. So, na kɛnɛ ko̱r mɔni ɛn täämɛ. Pɛy kɔ mi bi tuɔɔ. Ɛnɔ, duundɛ ɣöö Kuoth jathin. Ko̱r ca kap a di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy ti kɔn in go̱r kɛ ɣöö ba kɔn wi̱i̱ rɛy wec. Ɛn jɛ ɛnɔ. Kɛn gaat Mayom, kɛn a bi ɛn a gua̱th ni ti kɔn in tekɛ thi̱n. Kä ɛn kuäär wec bä wanɛ nɛ, ɛn kuäär in kulɛ wali bä, a wa jɛn i̱ cɛ na cɛ kɛ luny. Kä bi tiw, a wa cɛ kɛ luny, cɛ kɛ luny ɛn thɔk, wee te na ko̱r thi̱n kɛ ɣöö ba nɛy ti ba kɛ wä lɔ. Ɛ la wä nɛɛkiɛn, kɛ ɣöö jɛn raan nɛɛni tin kua na lɛ käp thabar. Ɛ la wä go̱r kɛ ɣöö ba dhɔl ba kɛ nyuak kɛn. Nɛy ti bi kui̱ Tuc Mayardit, kɛ nɛy ti kɔn in ti te kä Biɛm nɔm, kɛ nɛy ti kɔn in jakä kä bi tiw, kɛn diaal ba dhɔl ba wä nyuak kɛn. Duundɛ ɣöö ca bi luäŋ, Kuoth bɛ kɔn moc kɛ juc. Kɛ ɣöö mi nan ɛ wecdan. Ci raan dee ben ni ɣöö derɛ wee bɛ bɛ mac ci Kuoth ɛ bi nɔ. Ɛn jɛ ɛnɔ. Dhɔl la tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m, ba ko̱r ɛmɔ ba tɛɛr kɛn. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ba rɔ̱diɛn cɔɔl bikɛ cop kɛ duɔ̱p ti ciɛw ciɛw, ba rɔ̱diɛn bä luäk. Jɛn da̱a̱n dee la̱r kɔn kualɛ jiɔn ɣöö ta̱nɛ pal, jiɔn kɔn palnɛ. Palnɛ kɛ ko̱r di̱tdɛ. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ko̱r di̱tdɛ. Ɛn wali mi kulɛ wali wec, cɛ na luny bä kɛ ɣöö ba nɛy ti ba kɛ wä nyuak. Kɛ nɛy tin ca ja̱k, kɛ nɛy tin kua wec lɛ käp ɛ kɛn. Kɛ nɛɛkiɛn ti ca no̱o̱ŋ raar tin lua̱k kɛ ko̱r. Kɛn diaal kɛn ɛ wanɛm ko̱r jathin. Ɛn jɛn so ŋän thilɛ gua̱a̱m di̱t mɛ bä naŋ. Ɛn täämɛ ta̱a̱ jäl, kualɛ pay thuɔɔr ruac kɛ telephone lɛl go̱r ɣöö bä kɔn update kä go̱r jɛ ɣöö bia mar pal. Kä bia tekɛ ŋäc kä mi ci tuɔɔk. Ya, na kɛn a ko̱r kä Mayɔm. Ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛnɔ. Cäŋ ni ci buɔ̱n ni pɛy gɔaa ba naŋ thi̱n ɛ ko̱r Mayɔm thilɛ duel wal bä. Tɛn ɛ gua̱a̱m ɛ tɔt thi̱n ɛnɛ mɛ la mi ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ba na wä la thɔr ɛ jiɛn ɛ wanɔ kɛm ni. Cäŋ ni waŋ kɛ thilɛ gua̱a̱m. So kuac jiɔn ɛ kɔn ɛn ɣöö nɛy tɔ ji̱ buɔ̱n ɛ gua̱a̱ ba naŋ thi̱n ca ŋäc ko ca kɛ bi lo̱k, ca kɛ bi no̱o̱ŋ bi tiw, ca bi nɔɔk jɛn kuäär wee in te kä bi tiw kɛ ja wi̱i̱ bä kä bi tiw. Ɛn kuäär ja wi̱i̱ kä na kɛn ben kä lo̱k kä wee ja̱a̱n na ko ba nɛy tiw lo̱k kɛ ko̱r min tuɔɔk canɛ ŋäc. Wee ŋäni ca nhɔk kɛn ɣöö bɛ jiɛn kɛn diaal. Yeah. Ɛn muhim ɛn jɛn lar kɔn bi Kuoth bɛ te kɔn kɛ. Thank you.